Kenalin, nama gua Rangga. Gua punya sahabat yang bernama Ruby. Kita setiap hari bermain bareng, nongkrong bareng, nyanyi bareng, ngopi bareng, semuanya serba bareng. Kita curhat bareng. Kalau Ruby punya masalah, dia curhat ke gua. Kalau gua punya masalah, gua curhat ke Ruby. Namun, pada suatu hari, Ku hanya mencintai dia. Si Ruby ngapain nelpon nih? Assalamualaikum. Halo, waalaikumsalam. Ada apa ya, Ruby? Lu lagi di mana? Lagi di rumah. Sama siapa? Sendiri, emang kenapa dah? Gua ke rumah lu boleh nggak? Ngapain? Biasa, curhat. Ya udah, sini aja. Oke, gua OTW. Gua OTW ya. Lu sehat kan? Sehat kan? Gua mau curhat nih. Surat apaan? Biasa, tentang cewek. Gua tuh suka sama cewek tuh. Terus? Orangnya tuh mantep, seksi, bohai, behenon, mantep lah itu. Kayak Wih, gila. Sempurna kayak bidadari dari surga, ya kan. Itu namanya Fadila, tapi gua nggak tahu caranya bagaimana mendapetin dia. Lu punya nggak solusi untuk dapetin dia? Cuma gampang bagi gue. Nih, lu ke rumahnya, terus lu bawa, lu ajak jalan deh. Lu ajak jalan ke motor, terus lu kasih dia kembang tujuh rupa. Wih, mantep mantep mantep, boleh gua coba itu, boleh gua coba. Praktekin deh. Oke, thanks ya sarannya. Oke. Assalamualaikum. Ah, baik lah lu. Semoga berhasil. Oke, siap. Dulu ketika kita dalam keadaan susah, kita jalanin bareng-bareng. Dan jika kita keadaan senang, kita jalani bareng-bareng pula. Namun, kini dia jauh berbeda semenjak mengenal cinta. Duh, motor gua kenapa lagi nih? Mogok. Aduh. Bannya kempes lagi. Ah, ada aja sih. Aduh, gimana ya? Mana gua nggak bawa duit lagi. Ah, gua telepon dulu si Ruby aja dah. Halo, Ruby, Berapa, Rangga? Lu lagi di mana? Lagi sama cewek gua nih. Bisa tolongin gua bentar gak? Sorry enggak, gua kayaknya nggak mau bantuin lu, gua nggak bisa nih. Emang ada apaan? Ah, tolong bentar lah. Ini motor gua mogok tengah jalan ini. Gua nggak tahu lagi gimana ini. Sorry Rangga, bukannya gua nggak bisa nih. Gua lagi sama cewek gua nih. Tolong bentar lah, gua nggak bawa duit beneran. Motor gua bannya kempes ini. Sorry Rangga, gua nggak bisa gak. Aduh, si Ruby gimana sih? Ini cewek. Apa ya, Bang, motornya, Bang? Ini Mas, motor saya banyak bocor. Oh gitu. Mau saya bantu nggak, Bang? Oh, boleh boleh deh. Ya, Bang. Siapa sih nelpon? Assalamualaikum Rangga. Waalaikumsalam. Gua mau curhat nih. Gua habis diputusin sama cewek nih. Ini siapa ya? Gua Ruby. Oh, sorry. Gua nggak punya temen kalau yang datang pas butuhnya doang. Setelah dia diputusin ceweknya, dia balik lagi ke gua. Sebenarnya gua nyesel udah ngomong begitu. Tapi ini sebagai teguran agar dia mau berpikir bahwasannya jangan karena perasaan cinta lu sampai ngorbanin sahabat lu sendiri. Sekian dari gua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.